Anong lagu na so i-publish lagu ni Bang Dakka? Oh, Ito, jelas. ah, Ay, judulnya pe, kaya di-publish. soalnya ini masih pita, Pak. Oh, jadi belum pita dan belum di-publish. ada. Oh, Siapa yang maksudnya- menyanyikan? Bang Dakka kan terlalu lengkap. Iya, iya. Ya, Anong udah album solo ni Mana Rato? ya bisa jadi. Alayon, laguan memang belum dipublish sama beliau ke era digitalisasi. Kamu Judulnya nah, teh. Agak ibut horor. Dosa bunga. Only You. Hah? Judulnya Only You. Holat tuho. Holland Holland Tuho, Tuho. manang na Holland Ho, Holland Holat Tuho. tuho. Jadi Alam na kebetulan na yung bunga ilabog to sudini. kebaga-baga. Oh, Oh bunga tak. bunga ada ayo. Jadi tete ang mason, nasa hiya siya Dadang tapos. ido na nahi sungol laut na ni. Laut, Sungol laut bidang. yang, yo, Tiyo, baga mak. Itu lirik na to. Napasti. Roman. ide kan? Romantis. Napasti tong. Ta digitalisasi ko jo lagu Bang Dakka. Holat to you, holat to you. Hindi lang mo to di digitalisasi. Mata- Biasa diskriminasi dia buta. Smuyer. Ini paling. Puyer, Baik mak, betul kau yang penting ta publisir. Leasing. Yuk. Publisir ya. Memang bagas perasa itu doon yang bayon. Usia dah bah. Usia juga sudah luar biasa. Isi noron. Bang Dakka kan? Dah. Usia dong. Sehat dong gak bang? Oh, dong. Oh. Tahu. Doson bungana diladangi Dos tusido holong niro haki Tungangur mai mangerbang tumuli Holat tuho Holat tuho Doson buana di lauti
hari na tua maaulo ko. Ending na. Oma bunga na sumaros. Alay, memang menurut Najul sa rimay bunga baga. Rasonan juga mengharap sa rumah. Sa rumah tuh tengah Alay mulai. na Julo sa rimay bunga. Asan na dyan, ulo daw, ikaharap ko dyan, masorma to. Alay, bahasa nila ko ito sa rimay Dito. bunga. Abi na to. Kat ka satu sa rumah tuwa, ibo ito. Okay lah. Masuk na ra. Una pa situ na yung akon na eh. Jadi maksud tuh, Abu asal aku bayar teh. Ah, bayar. Boy, Kamu bayar lah. Wala mo, ba't ka mo bon yun? Apa, bil. ano pa daw, dak pala bo di. Nang marutak di. Butang mo bukwi. Butang mo bukwi. Sulat tab di si. Bayar, bayar.